Verlate staan die kragpale. They live together, they hunt together, they've formed Afrikaans nie. Gelukkig woon ons nog in huise, ongelukkig met tralies voor die ruite. Gelukkig uit water. In Amerika en die stene van die groot muur in China kan wegdra. O Afrika, klaar weggedra. O Afrika. Try not to rock the car down. And here he comes up. I see your crocodile. Where? Is daar 'n goeie hospitaal? Ongelukkig sal jy lê en doodgaan in die voorportaal. Voor jy kan inkom moet jy eers betaal. Gelukkig is daar nog goeie banke oor. Ongelukkig kan jy alles in die bank verloor. Saam gebou, saam geverloor. En sal hulle al die ys uit Antarktika en al die sand in die Sahara en al die bome in Amerika en die stene van die groot muur in China kan wegdra. O Afrika, klaar weggedra. O Afrika, klaar weggedra. Gelukkig dat daar nog skole oor is, ongelukkig dat hulle graad 1 leerders so groot is. Verlate staan die kragpale.
Well, tap with you, then I'm gonna go over and see what oh, come and get the other one. Yep, he's trying to get her. That's what he's doing. Look at him. It's like a waterbed. Try not to shake the car. Well, that's done. Well, there's one lake in town over there. Hopefully you have trouble getting up. Look at the ones on land fighting. Yeah. Hey, we're going swimming. It's a little cold. Come on there, get in there. Oh. From the west side. Come on, let's go. Go back in the water. Back and down. But there's mud baths over there. It's further down. Gelukkig kan ons nog dokter toe gaan. Ongelukkig